Hello and welcome back to my channel. I am Kenjung Mehta, I am a travel vlogger. दोस्तों, आज के ब्लॉग हम लाए हैं हमारे गालो कम्युनिटी के सबसे पुराना और सबसे दामी वाला पूजा, जिसको होर पाखा कहते हैं। अगर आप गालो कम्युनिटी से हैं तो काफ़ी वाकिफ़ होगा कि होर किसे कहते हैं। होर हम जंगली सुअर को कहते हैं। ये हमारा दादाजी है, दादाजी का घर में पूजा हो रहा है। तो ये कहानी ये है, दादाजी जो है कि सुअर मारा है और जैसे जंगली सुअर मारा है, तो उसका बदले में हम पूजा कर रहे हैं। उससे जंगलवासी से हम कुछ लिया है तो हम उन्हें भी कुछ देना पड़ेगा। तो उसके लिए हमको सेक्रीफाइस करने के लिए हमारा जो है बलि देने के लिए एक मिथुन है और दो गाय है, उसके बाद एक कुत्ता है और ये होर पाखा उसी खुशनसीब वाला को ही मिलता है। आप कहेंगे कि अगर होर जंगली सुअर मार के एक 30-40 हज़ार का एक सुअर मार के उसके बदले आप लाखों खर्चा क्यों कर रहे हैं, सोचने से इसका फ़ायदा ये है कि अगर आपका घर में कोई बच्चा, बेटा बेटी नहीं हुआ तो उसके लिए भी, उसको भी होने के लिए, उसके बाद अगर आपके घर में कोई गौरी, बकरी, भैंस, गाय जो भी नहीं होते उसको अच्छा से होने के लिए, और सिर्फ गाय, सिर्फ एनिमल्स में ही नहीं बल्कि आदमी को भी सही करने के लिए, अगर आप कुछ नहीं करते हैं, कुछ सही से ज़िंदगी नहीं कट रहे, तो उसका वेलबींग ओवरऑल देखा जाए तो सब वेलबींग के लिए करते हैं। आप ये पूजा को सक्सेसफुल करने से आप भी सक्सेस लाइफ में आगे बढ़ जाते हैं, सक्सेसफुल बन जाते हैं। और सिर्फ आपका घर ही नहीं बल्कि आपका जितना भी फैमिली है, जितना भी कजन्स है, जितना भी क्लोज रिलेटिव्स है, उसका भी भलाई हो जाता है। इसलिए इस पूजा को हर कोई करने के लिए पूजा करते रहते हैं, हर समय एनिमल मारते रहते हैं, तब जिसमें आ जाते हैं वही पूजा कर सकते हैं, इसलिए उसको हम होर पाखा कहते हैं। तो आप देखिए, इसमें बहुत सारा लोकल रिचुअल का हम यूज़ करते हैं, जैसे बेम्बू, केन्स, उसके बाद पट्टा, हर चीज़ का हम ट्रेडिशनल से हम किया जाता है। और ये वीडियो को हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि हमारा जनरेशन, आजकल का जनरेशन बहुत आगे बढ़ चुका है, 3G, digital सब में बढ़ चुका है, लेकिन ये पीछे क्यों रह जाए, इसलिए हम इसको बनाए। और दर्शकों, आप अगर मेरे सब्सक्राइबर हैं और मेरे व्यूअर्स हैं तो आप प्लीज़ प्लीज़ ये वीडियो को ज़रूर देखिए और इस वीडियो से ज़रूर कुछ सीख लीजिए। All these are made from bamboo. अब देखिए, हमारे गालो कम्युनिटी में हम बेम्बू का हर चीज़ में यूज़ करते हैं, जैसे बेम्बू मल्टीपर्पज़ के लिए बेम्बू यूज़ होते हैं। देखिए आप, पूजा भी पूरा बेम्बू से बन रहा है, बेम्बू के अंदर पत्ता वत्ता डाला है, ये भी देखिए। और ये सब का भी एक कहानी है, एक नाम है, ये क्या क्या बनते हैं, सबका एक कहानी है। और देखिए, इसी को हम सिक्स पाखा कहते हैं। छः पाखा है इसमें, जितने ये गाछ जितना दिख रहे हैं। और इसको हम हुगरी बोलते हैं, जहाँ पर, यहाँ पर पुजारी लोग जब थक जाते हैं तो आपुंग पीते हैं इसमें बढ़ के। Hi ka tumai. Ka tumai. Hi po pi na ye gi li tumai. Okay, ki? Hi ba go. Ba go ai. Nyo de ba go ma yo ba go. Ai, ui ba go. Ui ba go ai. Oh. Ui ga de sin amin kat ne nai. Ui amin ne nai. Oh. Ui ba go. Hi aya bru hi ge. Okay, ki yo be. Ui, me iki go. Oh, iki ai hi. Hi yo be, tar go be. Ma hi tasur. Tasur ai. Tasur ai. Oh. Haki bol ke dai, bol ke yo de. Hi kora ai, hi nani ai. Hi yo me nani ai. Hi Tar ne nyai. Ok hi mur ne nyai. Ok hi tigi anya togu kori. Togu kori dilak. Hi togu kori ne nyai. Ni bo anya hi dan ka biyo bo gula gagla tu nama di. Anya du he du pem du du. Oke, aka yogo de men ko kita. Hi anya nyoga ga du na ne. Nyoga ga du ai. Ho ne hi men tu e. Higi hi roku kale ne nyai. Ok. Hok ne nye kale ne nye. Hi ne kapene gag dola. Gag dom ani kam. Bolu pok mai. Kale ne nye gad na. Oh, hi. Doyu ne nyai. Juk ka ko ne nyai. Oh, hi. Hi kami ai. Hi kami ne pigo hi osu ai. Along danya tarai. और दोस्तों, आप जो देख रहे हैं पीछे में, इसको हम होगी कहते हैं, जहाँ पर हम सेक्रीफाइस करते हैं, गाय को बांध कर यहाँ पर काटते हैं, जो देख रहे हैं। और गाय को हम ऐसे ही नहीं काटते हैं, उसको हम पूजा करके, सेक्रीफाइस करके, हम इसमें पूजा करके हम बलिदान दे रहे हैं बोल के उसका भी परमिशन मांगते हैं, प्रीस्ट से परमिशन मांग के हम इसमें काटते हैं। इसके लिए भी बहुत प्रोसीजर है, इसमें क्या क्या, और इसमें पांच तांती लगाए जाते हैं, और वो भी ऐसे धुमाधुम लकड़ी काट के नहीं लगाए जाते। इसमें स्पेशली जिसको हम हुई एनसी कहते हैं, वो Hi hulog domna ba ho pan mai. Hi ho gu mai rai hi hu kai ense lugdana. Higi orom ai. Orom go lugdana. Mumba pamadonna. Ho am sila bai pamado ai. Mumba pamadonna. Him sin ui mo lugel padna. Oh, okay, hi ho ga mana api ango go yule dilik do ko ga. Hi koyung ga ana bu igira mane dango go ai. Dango go ai. Hi lepa. Okay, ok ens ko yule lik ko ke busi lik lama nyo kyo. Ke busi lik lama ens ka hoi lik ye. Ens ka hoi lik ai. Iya ka mai. Oh. Apop dam to no ugu bodun. Yu e abo. Itam. Tam wai. Oh, hiyo we hok yo we. Itam mo hop mok na na mai. Oh, hop mok na nai. Oh. Hop don na itam mo. Ki bo ugu dam to. O apo bo nam dam. At ne o du ko. Moi nakping go bolo tam bolo. Tam do nakping. Oh, hok lik sanai. Hok lik hang hang hok lik ai. Bem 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 lik khatam. Yo we. Oh. Yo lok ye mot ko hi. Him nilok modu. Nilok ai. Oh. आप देखिए, हमारा इस पे सब ट्रेडिशनल से होता है। ये जो देख रहे हैं, ये केन है, केन जंगल से लाके, ये भी काफ़ी हमारा पूजा में यूज़ होते हैं ये केन को हम। और दोस्तों देखिए आप, ये भी बेम्बू से बना, जैसे कि मैंने कहा था हर समय हर जगह हमारा बेम्बू यूज़ होते हैं। तो ये बेम्बू भी पुराना ज़माना में एक सीढ़ी का तौर पर यूज़ होते हैं। ये बेम्बू को काट के सीढ़ी बनाया जाता है। आप देखिए। Anun yoko bidu ko? Ngun hi ai. Pobor nendu nane. Pobor ai. Oh, hi pobor am yobo nen ko? Hi mai isem gorom hirplai. Bol ke pura hukpla besai ai. Emi pla pura ujuk lok ga. Be pla nen nane. Oh, hi ke kanam hi ujuk ke nai. Hi ngun gai. Hi ujuk ai. Hi ngun adi lo ujuk am doi. Ujuk ai. Ngunu galolo ujuk am doi. Galolo ujuk am. Ama be nen nam be yo be procedure yo be dako ke yo yo be nen se dako isem punam pulik do ne ma yo teknika da dako. Isem punam mesin teknika do ham. Teknika do ai. Rengam rengam bai. Teknik lok nen nane. Oh, ijak ome ke gisa hisan gadda nijir gadda yo usin nen nam yom hem mai. Ema no ajik men tom to ke yo be nen dako bem. Bem isem hem jada puma bai ya pul puma ba. Pok aga limit lok tarik ba. Ajaji jom lai. Ngu galolo jom lam nana ba ajaji nen ba iya mai. Em jom la jom la la nen nana. Oh. Oh, hem lepa lok ke pulik dok ma kinar kinar lok hem puin la ne. Mahi pura putu lok ai. Putu bi ai pas lom. Putu ai. Putu lok hem nen la nen la lai. Nen la nen la neng kio mai. Ba del ba oko kuyo mai. Bol ko ka neng ko kuyo mai. Em kinar lok sin nene ku. Oh. Em yom hi pura milai hi ku ai. Em it nane. Oh, hi po kai ngokan ma tan nu bi du hokam nam yom na be. Hi him nai. Him pobor em du hi tan nu du ai. Pobor ai. Him ajia na pobu mam nane. Pobu mai. Pobu na nam lom bi nen sin mai. Oke, pobor em yolo nen ko mana yolo ga bia. Pobor em hek mopla nen nane atun ai. Atun ui mo yom ai. Ui tan yo kali tan na party pargo mai. Uyat na mo yom ai. Oke, mopin moji yom. Oh. Oke, picnic yo do yom ai, atun picnic do yom. Ek lona pobor em nen. Tolke munung nen nemem olonam huk dunana, parsem huk rob duna. Poda mai? Hi poda. Oh. Podam huk rob duna. Podne last lo porium huk eku. Porium dai? Ija podam hi huk duna. Yat bucket ya gom nene dai? Hi bucket 10 golika. Oh. Bucket 10 golik tuba huk yom pusi putuna puungo huk lene. Oh. Podam. Oke, sekneng kuda hungo huye. Oke, porium last lo hugla hugla eku. Hija poda. Osona. Yola ga podam pnango be mai. Podam. Oke, pobor ga nensonam ne podam ko. Oh. Nensonam poda, nensona tuken donne. Oh, ok. Kati donne. Ok laga podam na nai. Tuken, nensona tuken donne, amuk gad nane. Oh. Nensona amuk kula. Kokilong nenna tuken dog ben amuk gad mad nane. Oh. Embil poda porium nane. Good morning from Darkha. आज दूसरा सुबह है। तो आज आप जो देख रहे हैं उसमें आज का दिन है याबुर तुपाक। याबुर तुपाक बोलते हैं, जो आपका लोदर है, आपका जो भी अनलकी है, जो भी दुख तकलीफ है, उसको भगाने के लिए उसको हम याबुर तुपाक बोलते हैं। उसके लिए हम बेम्बू में अदरक डाला है, अंडा डाला है और जंगली पत्ता डाला है। उसको हम बांध के, ऊपर में बांध के उसको सब मारते हैं। सब मारते हैं, जैसे धनुष से मारते हैं और एयर गन से और बंदूक से मारते हैं। तब मानना है कि मारने से, लागने से आपका जो भी दुख तकलीफ, उसका जो अपना अनलकी है, सब चला जाता है बोलते हैं। तो ये रीति रिवाज पहले से चलते आ रहे हैं और अभी देखिए कैसे होते हैं। Megala pe. Iyo, ya burtu pakai be. Pelak ma bai. Apa bai? Ini uyuk ya kap mai. Yo ka mana? Mo ap ka do ba mi mun. Ke. Apa so ne? Ho ani to la, tinda ablak sama ba. Ne ko ka. Ap ke ba? Aji ke gap tak kini. Ngom sinap ka de. Ni kuma. Ubuk do do. Tangi ko. Latak, latak. Ana alo ko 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 takan. Ne ko ba map. Ne ko ne ko ki lap ne. Yabur tu pak du ja, yabur tu pak du. Narua kat kal ba. Aja. Ginam data. Ha? Tabe abda ton mai, second lo suk. Ale, tuke. Ale, ada abu nale. Ada no isa ma. Him to ala lo ida lo kal ka totok. Mai ngom sin tut lai. Ni. Totok kan lo totok. Dur, dur, Oi, totok. Oi. Tur tu do nai. ऐसे बना बना के फाइनली ऐसे बन जाता है, ये देखो। Abuji, oi mudu ko? Mayar ek duda. Mayar ek duda. Oh. Em yo loi lik to ko? Ho gilo. Ho gilo ai. Yo lo ke modak ko? Dirsi lo pain lo. Dirsi pain. Dirsi pain ai. Lok modu ai. Niam he mat. Yakra, yakra. Akra, akra. Akri. Kita. Kita yu e. I peka mai de. Anya po mun nan. Po mun nan ai. Dirse dunia ba. Dirse dunia. Puta penggai. Peka a isi mun gai. Peka a rin rin gai. 1, 2, 3, 4. Doke yu e. Bujin peka mai re. Mai re. Peka paguna nai. Yen nana. Peka abon yen nana. Abi oi poduko. Oi poduko. Uyo, anya kuguna na. Poa poduna. Oh, poa nai. Ok are lo, ok aru aru lo tebu la. Uyo moe. Homen peka. Amna. Potung ram ok laga ba ok manya gunya min tu guna namun. Dai babo. Bangal te ni da ye da kare. Yo me magbo. Yo na hami plagai. La na ma ye mun kuchi lang nai. Yo te ba lu ko la ina subscribe mar comment la de. Like la ok subscribe. Yogole. Noi dunale. Bye. Yo wei dukana. Oh. Abre ge ui mola. Oh. Nyame kaya kuma ngohi, ila kuma bina. Digdar iru dakko ai. Tam de exercise ba iliet ke yo kamana na. Manali bol hugo be. Ato hi o ui goi modu go ka ui 12 baji meng kajip ke. Higi nguga bar bola gai. Higi ajung goro da iki wai. Ipot jar ko sala ina negi kora. Okko negi mayam yome tare monsu. Bago na i bago ai. Bago, bago bola gai. Okko ina litu ka tumai. Higi ui lo ka nguga. Het gam gai na dolu lo kai. Oh, ui lo het gam ai. Atda. Kya baba ya na. Okko ina paka kale ai. Paka kale ai. Kale ni dugla ana. Ui ko ka to. Doi ka tai. Neska ina okko kale. Ning sar kame te ai. Kame kani. Ando ba ito. Okko ba nekka go ai. Okko hi. Okko uga mana. Okko kaga leba. Higi. Idon ne higi. Tagure ko ai. Higi uga mana. Hi sakali. Okko sakali. Ana do, okko. Hi sorok do na. Oke, ato. Thik ache, tenna mi yo ko be tendu ko. Ini bo itum oke hi. Bo bo man. Bo bo. Jagan. Ina hog, hog. Doni kate, ina jina, itam ponye mo, ijane, itam ponye. Ina, miti hiai. Aya, aya. Tak be amo pa. Ulur labai. Ina, hogo urong goin taglai. Juroi. Juria ya chombe komtalik tu higi doin ge maya SP ai. Boy wala yana doin jidu uga doin jidu doin. Jika e boy wala hi lakyum hina. Niyam ni dobil prem ni gam dobil buyom. Ni ma dobil ba higi juroi. Higi usi ka juroi. Buta ya pamai. Buta ya pamama. Moglo hugore wai. Aga ya buta ya de. Aga lusi. Hulo hoi. Ya pom ni jirai. Ya pom ni. Nakalo aptani lo gut kone. Tu penda wai. Ya pom ni na uro goi mo. Ismugli, burmugli ai. Inaru tolok. Mayaga tallaga urumam sim busmugli bu anya Amerika yo na busnit, isnit ai. Anya Amerika hi. Muga ngok ngori am sim hina mo painai. Isba ba araba. Bi araba isa kunai. Ba bus burmugli. Oke hirin rilka. Rinam ridomus kama aklaga ba. Ung aptani niyom lokai. Lischanyo be molla. Rinami yalna kambila yo bila kunglo. Rinu yomai. Riputa telo kamur kolok modna. Hi murko nai. Haki murko nai. Higi mur, hi ko tuma, hi ko rai. Ngu muri murko jidna arina mai. Oke, hi tamul ke ngu hobo ai. Ike ke higi nenna ande muam. Adung adu. Ego. Oke, hi koma kai. Hi kom kom ka, hi kuma hi. Lekalo anabo. Olem ombe mo beina astordu. Hi bolup kana ke yo de. Hi kuma, hi sini kuma maya lok, tale lok mon nala kai. Okke ungi kuai. Ni po yir namana. Ngu ni po po jai. Hi ko bua si ngu amtami do yir do bar dom embi ma do modu na kai. Okke hi pombe ka ala la kas ma do mai. Hi yak chum sini motor. Okke hi takik kik ma ngu untar ga ma do mai. Okke hi ak pak yo me ya madu Musa me madu. Amtami do pa do. Okke hi talle ya yo ye ma do ba mai. Himle sumle ram na ka. Kembe ngo ui naru em. Ben nama okke ngunu ke ngori go ya i. Yo wi besin hok idna ke isin roksin ak lo kai. Do im yada ni na adna. Roksin em naru ni bola bo ni gadde roksin ni gadde. Manyu wala hilo hire de tu ai. Uyom hi higi horpe kai. Horpe ka emin me horge anabade gunyi kado homena ge em okke hi hilo hili dukun nai ko. Ana. Amaneli nango okke ajolo naru hi purti okke higi horpe kai gi homen pe kai gi naru neli nenge utiti ma dienyo naru neli nenge pop ge hika ko ai. Hinchu mon koke utiti ma die hisin botka ta na bga dem la okke unsin hi iduna ke ina naru kabia bo i nege yen na ke okke ajo lai. Okke hika na sin 100 bai ba. Em si alon hinsu ke su mela pe. Melo lo ko uni iro duna. Okke mo, thank you. Hoa binena. Hoa binena alag do gele ko. Na bolo, yo la ko bolo ike ya dang na. Ko la ko bolo alde ke ka. तो दोस्तों, आज का वीडियो यही तक है। हम उम्मीद करते हैं कि आप जितने लोग देख रहे हैं, आपके ज़िंदगी भी हमारे ज़िंदगी जैसे इस पूजा करने के बाद खुशी हो, उन्नति हो, खुशी हो, उन्नति और खूब तरक्की करे। तब तक वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दिए। Thank you and जय हिंद।